milline on hea basspilli kvintett või mis omadused on ühel hästi kõlaval kvintetil ? No eeskätt kõik see , mis kõik parameetrid , mis peaksid nagu olema , see on siis intonatsioon , rütmitunnetus , üldine artistlikkus ja selline esinemissuutlikkus . Et see , ütleme , need kõik need komponendid kokku juba annab , kui seda täidetakse , siis see annab juba teatud tulemuse . aitäh . milline oli sinu esimene kvintett või sinu esimene kokkupuude kvintetis mängimisega ? See oli küllalt hilja . aga väga meeldejääv . ma olin just ERSO-sse tulnud mängima , ma olin noor ja ansambli kaaslasteks olid Riho Mägi , Heiki Kalaus , Metsasääre mängija Võrust Kauksi Kalle ja teist trompetit või trompetitena vahetasime , siis oli kas Aarne Saareväli oli sel ajal mängija töötas ja siis ja me valmistasime ette kava , mis pidi minema Esto päevadele Ameerikasse , aga see sõit lõpuks ei jäänud . aga see oli väga meeldiv just nende persoonide puhul , sest et see oli nagu selline , minu jaoks oli see noore tulija jaoks oli see üpris sihuke selline , nagu kuidas öelda , meeldejääv . sest nad olid ikkagi ju suured isiksused kõik ümber ja väga hea basspillimängija . aitäh . Nimeta maailma parim kvintett . Maailma parim kvintett selles mõttes , mis võiks olla nagu esitajana või muusikana . Ja nagu kvintett kui koosseis . Kvintett kui koosseis , no eks ta ikka see meie enda basspill on , aga eelmine basspilli kvintett . Kes on kvintetti kõige olulisem mängija ? See on päris keeruline küsimus selles mõttes , et seal nagu ei saagi ühte või teist eelistada . kõik on ühteviisi olulised ja kvintetis mängimine iseenesest juba on ju väga huvitav tegevus , just see väiksem kammeransambel vormina . et seal sa oled justkui nagu solist , aga samal ajal kõik on solistid , eks . et kõik peavad oma funktsiooni ja oma sellist meisterlikkust seal nagu kinnitama . ja ongi väga kõnekas , kui näiteks on mingil põhjusel isiklikult mingisugused , kas sa oled väsinud või on mingi muu probleem , siis see hakkab kohe seda üldist esitust ju rikkuma ja suruma . et noh , ütleme , kui me mängime suures sümfooniaorkestriks , siis võib-olla sellise 100 inimese peale see hajub nagu ära , aga mida väiksemaks muutub see koosseis või kammeransambli vorm sellisena , siis just tähtsustub see meisterlikkus tuleb just seal kõikides oma heades asjades ja halbades asjades tuleb eriti ju välja . ja selle tõttu mina , noh , me võime ju kõike vaadata , ükskõik millisest punktist vaadata , et seda püramiidi üles ehitada , et alt üles , kõik on oluline , eks . aga minu meelest kõige olulisem on see , et ei olegi nii-öelda tähtsamat lüli , vaid ongi siis see koosseis ise . ja et kõik mõtlevad ja viivad selle nagu ühte punkti välja , ühte siukse muusikalisse lahendusse , et nad mõtleksid ühtemoodi , see oleks vot selline . Miks sa mängid kvintetis ? Eks ma mängin sellepärast , et just nimelt , et see annab basspilli mängijana sellise võimaluse ikkagi võrdlemisi teistsugust repertuaari puudutada , sest ma trompeti mängijana , mul on see repertuaar üpris piiritletud ja see on üks kindel asi ja kindel võimalus esitada ka mingit muud muusikat kui see , mis me oleme nagu standardrepertuaaris tavapäraselt esitamas kogu aeg .